dihami inang namion marataran na bidang bay nama. Bagasat tikyon nung ngasikop pami. Zong-zong di ataran na bidang di pogoni alam na marapang majualon pangebasan ni anak doho pangebasan ni Gorwon. Ima marhitehon nang manggulingari matuadolo inang nami di bagasat tikyon. Alan yamang ipos ni roha nami marhite uning-uningan na pinatupamunay. Natotong porsaya hami boy pasahaton na lualu dok tangyang nami tu debata. Asadabo dihami songon nidok nina tua-tua marmuti inna inggiring tiko rata-rata. Tangyang doa ka pangiduan nami anggia pasahaton no puta debata. Alani benomu ma alu-alu. Tuo puta debata mula jadi. Baik nama alu-alu. Nunga di beda mangalu-alu tu debata. Asabe nomu malu-alu. Tu habonarni luaton. Lumobima. Tu sahalan yopung nami nama mau parhami. Asadabot dihami songon nidok tua-tua. Paltin na bulung sihala lawok bulung niopopu. Mamasu-masu mau puta debata. Pasauton nang sahalan yopu. Bay namang godang alu-alu. Nungay diweda mga lualu. Tu sahalan yopung nami. Asabe nomu ma alu-alu. Tutor dini na mangolu. Huinata amata raja. Inata soribara na naliya na lolo. Naniraho na dilihan na tun. Ay tung dia adong dihami. Salalaka. Songo pangalaka ni paronan marhujolo hupudi. Asarabo dihami songo na tua-tua. Gara-gara si telu ina telu merdagul-dagul. Ya kapangalahon nami pakatayon nami na lebih hurang. Marado pala karaja ni hula-hula nami amat taraja inata sori pada anggia debatana mga bulabul bay namang godang elu-elu. Ngasikop di beda mang saluh na nasa lualu nami. Nuaing pe asa manortor hami. Idok na tua-tua siajur mula-mula inna siajur mula topa. Mula ni zolma tubu, mula ni zolma marroha. Bay mamang dihami godang mula-mula.
Nungari baik damang godang alu-alu, godang mula-mula. Asabe nomu monihami, godang soba, hidok na tua-tua, 10 jari-jari, marsi gajang-gajangi, ujung nai marsi gajang-gajangi. Neng menortor hami, asa marsoba hami, tude bata, o puta mula jadi, baik namang godang sobai. Di beda manggodang soba, asa mangaliat kami, asa liak di hami panggabian, liak nang perhorasan, bay namang godang liak gabe liak horasi. Mangaliat kita sama ni mato. Semangat, tambah isa. Tamu-tamu belum datang. Alaw nga mangaliat kita asa marsiulubulubak kita teh. Jadi marsiulubulubak kita totong masongon na borong ini ban tabat teknis nate. Sianom mahita romat dapat topo nasu sianan songoni matong. Sianon baru sianam mate asa bui mana risu di dapotan. Oke, sianan. Parti holani nang tam mazongzong. Songono teknisna. Masuk kembali zongjong. Masuk kembali zongjong ate. Songoni ma teknisna dah. Oke. Olo, ya. Huinang ta baru zongjong kembali masuk musik songoni tong. Oke. Amang nama lopar musik. Asa marsiulo bolobak kami. Imahami na maranggi paparaninang namion. Baijo gudang ulubulubi. Masuk. Ikut. Masuk.
Oke, songoni maradi hita mulok kana marha hamarang ke marsulu buluban nate. Buiman nom museta udu tiak kasilanjuna alayat dorang sota pasah tua kawang borut tahun. Atik boha adong pengiduat tasyak kita bona suhut. Atik boha adong tubuh rohat tanah yang meminta godang. Lumo bima nasian damang sena nadong amang? Nga, dang adong be ngasih kok siak kita? Oke, songoni ma amang boru. Alang wasiko siak kami ina marsiul buluban hamyak kahula-hulamu. Sonari hulek kami ma kesempatan nauliot tuhamu amang boru nami kita amang boru ma godangnya amang boru. Songoni ma Alami neng sombor nami ma hula-hula nami sebagai buru. Gabi, Ro Mang, maromba gabi. hula-hula nami. Dia sabay damang ma namar pardumuan. Tusi. Melihat amang namalo. Oh, amang gabi. Asa husabi-sabi hami. Amang boru nami di begasat tikyon. Gabi, gabi. Bay namang godang sabi-sabi. Pol na porte, Pol! Pol vida! Tiro! Ngasih ko siya kami marsulubuloban. Kami na maramarang kipaparan di day nangon. Suang songon nila ka na boro nami amang boro nami di bagas at tikyon. Nung ngasih ko be hami sa luhu na manortor alani asa saha akan nauli saha akan nadinggan
baik kasahata si tio-tione. Horas, horas, horas. Ujau hamima, ihita. Peparan nio puta suhu pai dua. Ima si tanggang doho mani huruk. Sida uruk date. Sida uruk. Saat tu peparan nio puta raja ina yabbaton. Tami ima suhut pai dua di boguni alamanon. Nang merpangido mahami tude bata anggia ti parsaur matuani natoras namion ditupai salut aka poparan nama nang di dia pemaringanan. Atong mahami jo alu nami hude bata doh hutuan Yesus Kristus namar mahani saluhuk nana di portibion. Mauliat margodang mula-mula laos mga liat asal liat pangawian liat parhorasan dihami salut na peparan do punami si Raja Barna tapoto damang mas. Kami di sana kahang kibu peparan nio puta raja ina yabbaton. Patadahuk kita sisa daulaun sisa dalas ni roha sisa daduk ni roha manang sisa dainang di bagasa tikyon ima marhitehon naung manggulingari inang taon ala ni totok hami sa peparan nio puta roma ngadobi manang pasahato na katangiang madongannya katangiang muna molotung sungot dia pe naboyan nokku batu pahami siapa paran nyopi raja ni yabbaton songon na mangulubi jauh-jauhmu patadahu kita nasi sada tangiang uli marohamu jalalas marohamu unang berek kamu kamang lungowi makai nanami amanami tinading ni inang taon sotung marsisarita kita suang songon yang akan aporunami las marohamu diharoronami peparan nyoputai jalang kia ma izaro de batatang yang tore na manggiuton lemu dabok dihita songon nirot ni tua-tua tapulon ni si bagading di atas ni pedingdingan asa horas si takkan marangki peparan yopi na marangki horas totong marsi pengiringan alani amang namalo par musik las disombahu pasahatami sogok ni rohanami dalan nami marsi siukat dalan nami marsi salangan dok bonasuh di bagai satikyon asa husok pahame husiu kami bonasuhuton las disokku pasahatami songo siluan di tangan nami bay namang gudang siuki.
gabi na rumah tubuh asal motong-tong rahit masuk loloan. Ya jadi di ngasain non dalaton itu senoma kita selalu na hamba kapar na dot inang nami ate. Gabi, Masalah gabi, pa Mang, kita gabi. mau hula-hula ta. Gabi. Totong to selalu na. Seninang baru nami dot mere nami ate. Itu Gabi. lengkap nami kamu tek nami non. Masang muasak kami. Kamu saya ni non tek nami se. Senang teknik hula-hula ta selalu na. Saya mau lihat mah, saya tuh hatta masuk hulaton, boy berdana non di bagas pasti roha, dua banyak harus itu hatta. Terima kasih mak. Pain gedang siu kita ngasa. Ya baru saya nami. Rometa, tayo siyo. Hiro. Roita. Hami marsi tari para nak kata nauli hata nadingkan jalan ngatak kasbeh hami marsi sabi-sabian asa saha akan nauli saha nadingkani baik memang asa atas itu Horas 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 jadi hujau hami mah tulang nami gersang Hujau hami matulang nami girsang. Oh, lamang gabi. Asa hutugu hami. Hupogu ni alaman nami na marapang majualon. Bai jopan oguno-gunay. Sita larsi ba? Sita lasari. Ido sa malam malo habis si malunguno. Ido.
Iya, maju hida, selaka. Ya, terus. Mundur terus. Mundur, mundur. Iya, horas. Sangoni doh raja nei hula-hula nami todong ni todong si haloho. Asa baju gudang liat-liat dei. Asa liat panggabian dan panghorasan. Tihami akka namar hula-hula haburu. Napotong, mga liat kita duluhan ni. Halo, halo, hita, udah tau. Sianok kamu? Pero, paisahita ba? Ido, Mahisa. Iya, atur tempat. Atur barisan. Iya, horas. Naik pasaton namin ma, nasungos siluan namin, marano po pargaligon namin yun. Napoton, nahisa-hisay bay. Nice, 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 bye. Iya, sir.
Mada. Jalo boros pirnya. Buat koni. Sopa na tulang may sopa. Jama katungna. Dada katungna. Siu na tulang tahi. Dada sakula, dada. Ida. Aboy, beri nasab. Ada sesama. Aboy, beri potong, aboy. Sila baru siap. Lihat bang Uto, lihat. Dia tak sopa. Udah try. Sama-sama itu. Lihat bang, lihat. Rekannya bang. Lihat. Ini nasi rumah sektor. Beres sudah. Pasangan. Padas sekarang, padas. Patah mainang, patah. Patah, mak. Patah tidak, mak, patah. Horas. Terus aku tangan di jam. Subagas. Lihat tuh. Bumeja. Bujabu. Hujan. Oi nak. Bumeja. Cek kamu. Iya, Horas. Lendu matutu akka panggabi perhorasan di pudi-pudi na buru namion. Asa dohorom masukon hatan na batua. Pirma pokki bahul-bahul persalongan. Itang yang nami akka tulang muna. Pirma tututod di muna. Jemuk-jemuk ma di akka pas sabotan. Asa tabay tulang nami nasukon hatan di boras tulak. Oke. Iya, mana Jongjok sumber? kita. Jongjong. Akau pung tamanaron. Katulang tak. Sianon, boydo, sianon. Jongjok kita, jongjong. Mangelik jauh, huita, bonasuhut. Ulus perpuri mahami hura buru namion. Dabotong na bardomo husi. Iya, atur.
dulu ma geleng Tangi ni na buru namion sudi Tangi hita, tangi. Mas jala ulos ya nak kaulah hulat ta hobar hujo-hujo ni tulang ta tolu anak hujolu tolusa. Tolu tulu anak anak opak buru ini teh na buru namion na boton lagu huriay bay berek ka bagusan ito halo masuk iya lihat Don masuk lagi kepada bulan ke 2000 tadi iya orang iya masuk Nini iya iya masuk Nono iya orang Asepasahat tabi jo tu amang buru namion terlumubi odok nama duturi ulaon monodong horja ije wuni amang buru namion nah hobar husi na bagak na baik tu amang buru iya satu. iya orang Oke. Gabe, Pertinagi gabe, maamat gabe. tadi bata anggiat di budi-budi ni na buru namion Jepang ke persaulian di hamuaka pinoparna terlubumi ma di akka pahopuni na buru namion Molo Gabe, makatai gabe, hata makatai. pura bang buru tokken nabi teh Gabe katulang. ase pasat tami jo hutulang nami ima tulang si haloho Gabe, Otulang. gabe. Ison rodo kami tulang robo. Oh, lopung. Jadi molo di Ulaw Sangonon ba
wajar do kita madok moliade tutuat tadi bata, Ido ido pung. apalagi nung sorma tua ibebereo. Molo tungpe torok sopiga, kami tulangmu ro di bagas atikyon ba lasmar hamunate. Ibu kami do nakin boras pir, songon hatan nama tua ma madokon pir mapoki bahul persanonan. Manang tu dia pe hamu mangalaka saya jomok maka parsauli. Matutu. Jadi sesuai tongko raja na borngin 5 maulus yang hamid. Ido opung. Jadi Gabi makatulang. Sada tong rohana siam ibaga sakana lobi hurang. Unang dunglao na boru namion gabi nasiboto do lai dang mardingat tami. Ami tetak do totong na siam agi pelao na boru namion. So nami pangidon nami, upoto nami ulay nami, tarlobi bubadi na siam Gabi. namar sanina, so nagi namar dongat tubu. Gabi tulang. Jadi selamat jalan maiho na puru. Sehat-sehat mah nami genup pinop parmon. Baik na do, baik na jonok. Terus tulang. Unang manarita ho na puru. Nang pe jarang-jarang aka kileng mon cupang doto. Sonidong ko na mangulu. Adong na do, adong na jonok, nangartobi. Tapi tong do, di pasu-pasu tuha kita selalu na sehat-sehat kita gaduban. Jadi sonai mau nilai dok botokku gaduban. Sehat-sehat ma itinggalon na puron. Unang lupa na siyam, tongkuhan namin totong na siyam. Sonai ma, mulai hati, terima kasih. Baik. Pon, Terus sada tulang. hal na penting ya panami benesyam. Aha maay? Ay madosuhur na siyam. Sa hati, sa pikiran. Kalau dalam rumah tangga, itu yang paling penting. Oh, lo na Kasih. tulang. Ido na tulang. Sada niuhur, sa iya sekata. Unang adong hata niku. Tetapi sekatalah, Ido na tulang. itulah harapan kami. Jangan hanya mengandalkan saya. Tetapi harapan ni naboru namion pasti satu. Apa itu? Sadana siam. Alo na Sauhur tulang. na siam. Ase malas uhur ni naboru namion mana dikon na siam. Putih ia majupahon bapa na surga. Ase hanami petodong na siam kirsangon. Malas uhur nami. Bani panading ni naboru namion. Jadi iparpudin na boron, ulang mana minadong tangihon nami pertinggilan ni tongah-tongah na siyam, perselisihan. Alo na tulang. Alo. Tapi satu harapan namin na tetap sa uhur, sa panriah, sa iya sekata. Ulang marhatanikku tapi marhatanik tama na siyam. Hormat na siya martodong. Asyaha, asya nama dia jupahan na siyam.
Ido na tulang. Ido. Jehlo bendaryon, tada-taday na siyam, hanami todong na siyamon. Ase unang dang itaday na siyam, isi hanami. Jupape holi hitay luaray dang itaday na siyam hanami. Ang gosada pesta, kesuksesan sebuah pesta itu bukan dilihat waktu pesta itu. Tetapi kesuksesan sebuah pesta dilihat di belakang pesta itu. Apakah akan ada sukacita atau ada pusok ni uhur. Halanyai, sada uhur nasyam, andohar sehat nasyam haganupan tadi kon nasya naburgon. Jangan hanampe malas uhur nami, mabegay barita malas uhur bay nasyam. Sada na pangit sahali na ayulat nami. Ulang na siya marhataniku, tetapi marhatanita man na siyam. Tuhan mamasu-masu na siyam. Hanok Ay, ko matongon. Terima kasih, Ma. Agi sodo lain nami dong dope humahat tape-tape ati ajar-ajari ham tong nasida lay. Ase sada uhur nasida se torsaha ganuban horjata si sadarion. Sunai maharapan nami selama jalan manapuru seha mahaganupan pinapar niya mohon ita di kokam sunai mahatak kuasa ita baya soman. Terima kasih, Mak. Kami tulang nima. Alay di dahan namin nakin songon na repo tumang napara pajore-jore horja nima. Jenges sa nima na. Hanami marpangiduan. Masalah hebeng lala iharahan ni may disi. Akin nang hebeng. Lujo yahat marsilabul ningon. Akin ita di ko kanima luto horjat. Ibagas ni. Hanami hulang makatahon islana pasadahan ni mahur ni manang. Dong utik na respect kiron ni manang dah. On terkhusus hu bere nami sedebut. Ati dia ro babam. On hata-haka nami todong ni mana pa. Jenges spek kanima ati dia songon na solpo pe bana rokin terima hanim. Unang jadi persigulutan. Ati dia kin topu bana rohani manang iodoran ni todong kipas ro mangamuk bana. On ipangiduhan nami apalagi songon pula sepedangan pikir ham naleh. Unang pala ribut horjata. Oh, no, tulang. Gabi tulang, gabi. Martonggo na siyang banituhan, asa ilian sodiema, asa pos uhurta, jenges porjata no kujulanon. Ipaporhat ni simbatuan ni mon. Ibagas ni, anami marpangido katodong nima. Agipi, salo si holi tataruhon, boto nami on. Do suhur nima, anami marpangido katodong nima haganupan. Ulak ka ni maribut, pasongok kata ni ang ginami nakin na pangabatan. Ang gudang dusurahan ni mapa so dia pe sursar do gano. Tapi ang gudus durahan ni agi 100 juta utang di botoon. Ang gumarsigulu tuhan ni ma hanao 100 juta hanao saun na ni ma. Udah sore gano panay pa. Posrohan nami hanami pe todong ni ma tongoran nami do hani mahubani tuhan. So nahama sa jenges horjata bani panorangon. Tapi pesan nami terakhir ay ma ang goropa bangukin jenges adopihan ni ma. Ate dia manggila bana. Nangit atak kanima emosi ni makin marbual hubana. Ay mahata nami, posuhur nami sa tonggoy taban ni Tuhan si jenges horjat ganupan. Gabi Terima tulang, kasih, Ma. gabi. Maburu tulang ni si Manen. Nan. Bapak ko masih bagalan. Lang nagburod do si bagalan. Iya. Bapak ko si bagalan. Jadi, ya baru na puro parsardolok. Baru na sinapuron maganu. Ase jelas-jelas ita dan nasyam. Alani nasyam hida hanakin age pe ro mabod dia pi hanami age todong taon. So nahurang sopak ko ha nasyam. Halaki yang bertodong soba. Una kini gan nasyam alaw na beruon sukses mahanami urun nasyam lang niku. Lang. Ipudi-pudi na beruo perado lang sukses. Ase betul nasyam. Alay na beruon na bujurdon. Bersih do tong pikiran yon. Asal roh pangabatan bersih do pikiran yon. O kudi dan nasyam sada pelang. Mangalualo to dunga rasa ngon nasyam ay. Lang. Ase enggo hanami si malungunan korsa pi adong do. Jadi enggo nasyam lang adong. Harus seba do di rumah todong. Terlubi on nasibo to piga naman on. On lang. Apalagi si Masmi. O si Bagalan. Ahapidang atur murati. Kalaki lang sonay. Marboto, mareda, iatur ma. Age to baru diri bodo mga todong. Angko mabet ko na madiar. O lang,
na mga padalan ulo sa ipay-ipay. Ay, so na ito. Boy, madiri. Inang, aronas tulangon. Ay, matangis diri. O lang. Asal, lang so na. Si Butuhan ni Mahanok Wadas, Juma. ala ni napuronon naman. Jumahami ng Palagi nga marujunggol na puron. Rama lang tadehan ni mabihan namin. O, nasi Butuhan tawag ganun pa. Kasi Butuhan ni Ma, tarsormat. Umartod tong. O lang. So, dia doon ni. Asa mardal ko sa mardal. Ada perlu itong gor. Agay kota hanima, go doon ay kota, maradat. Kasi Butuhan ni Ma, o lang, asal hujay-hujon. Kasi Butuhan ni Ma hanukwa, tas alam niya na buron, piga-piga mahanima lang adong pigay tadehan namin hanima. Ay ma, alam ni rohan mo pangabat, lang rohan mo pangabatan, wala na burot ka sa tong. Diyan si Butuhan ni Ma hanukwa, tas nakikumakin ni sa kanima todong taon. Tulang na ni Dida mo, nabatan na ni Dida. Kasi Butuhan ni Ma. Hanukwa, tas, ay kaya, parko to mo, nalungor-lungor. Oo. Aduh, bimenak tursumenak. Kasi Butuhan ni Ma, ay mada, sada-sada pararangan ni Ma ipo din na buron. Sehatan mga ganupan, kita di ko na buron. So na, Buru nami, au at ako tikdo. Ang gungasay kini taruhon kakaon, diar maparihan ni Ma. Langalong nalan siya taon ako ay duhasa. Diar beka ni Ma, kutulang ni Ma akin. Ang goada ti pangabatan, asi Butuhan ni Ma da, lang boy, uruhur da. Asi makpikirhan ni Ma borwi. Diar beka ni Ma, nahu pangabatan akin, doho kumalaw. Alo, natulang, alo. Ay do sa hataku, manihaganupan, agi pahopu, ya, malasuhur, boy hitar ya pijon haganupan. Sunay Ma, terima kasih. Dari Kenal betul do hubani abang nahinan, manihuruk, pakon kahaon, sonay age pakon piga-piga, humbani na siyam, ay ma silitonga, pandiangan, dokos siya'y damanik sa ninakku, persiatar, tapi do mga marjunggolo, dokos siya'y niombah ni si Manen, ay dokan, do mga marjunggolo, lebih kunjay mungkin lang kutandai, ya mungkin lang kutandai. Tapi por saya duau, haganup na siyam lejonon ay maginopar ni orang tuaon. Langdong pala po dah kumen nami, tapi tonggo do huben nami. Ase naibata, Tuhan ta Yesus Kristus, mamasu na siyam haganupan, tinadig ni orang tuaon, niombah ni, anak ni, parmain ni, buruni, helani, pahopuni, nononi, ninini, haganupan. Tuhan na ibata mamasu na siyam. Ase jenges-jenges, masa depan ni na siyam haganupan tarlobi, pahopu, pakon nini, pakon nononyon. ay matongon tulang. Ay dotong gunami, jana dohar ma Tuhan na ibata maningonay, jana horjat na ibagas sa yon, mardalan ibagas na jenges, das suban ni panorang ni hupanimbunan holi. Ay maata nami hubani na siyam, sanina nami may jotan na nyombahan nami maon, ay maata nami na siyam, ipadas kulakan nami hubani tondong nami girsang. Saya biar nama hubungan tak antara tondong maranak boru. Iya, betul tulang. Anggo kanami John kurang do panandai nami na siam. Alani anak nami si idul mar telepon na sero kanami John. Jadi asemar lampin roh marstadan mahita. Ay mga kata nami, terima kasih mak. Terima kasih. Tuhamu sa luhuk na bera nami, bawa bur sa luhuk na, dohok tamyang nami, sayang giyak ma, saurduk kamu. Iya, betul tulang. Dos marohamu, tuduluk tuturuan,
apalagi di ulah songonon. Molo di hatol maon sia julo na do bagal. Kan kamu makan begal bereng. Jadi molo ulah songonon ipu din nyari do berengon asa bagal. Ido pung. Jadi molo rutut dah hamu di pudian nyari dang bagal berengon nya ka apalagi akat tulangmu. Girsang do melew de. Ido melew. Terlebih akan dengar sahutamu. Jadi panggiluan nami sayang gia ma ditabay Tuhan Tuhamu aka dusni roha do aka rezeki sehat-sehat kamu tujuan nero. Tamyang ta tutuhat ta debata sayang gia ma ibebere namion di jalo Tuhani di siamunna. Matututulang. Jadi molotung pe songoni hatana jepe na boy pasah tami Tuhan musaluna hola sinakid do pangidon nami sada marhamuna. Jadi holong songon hatani nama tua mana madokon belga tiang di rumah belga tiang di sopo. Nunga gabe sa rumah tua beberanami on. Sai ugabe nan mahamu akan aposo. Matutu. Si mulai tema. Asa dapo dihami yakka silas ni roha dapo akan liluan nami tuari namang iton. Marhite honi matulang ilas ni roha nami nak kaning di bok kamu boros bir. Anggi matutu dapo dihami songoniro na tua-tua asa pirin na haratom pining momo haratot tubu. Bir matur dinami madingin jala jujak manang tur dinami matubu. Las di bok kamu nak kining tulangi mina merludu rudang na jagar matutu dihami dipudini nang nami berita gabe jagal nang berita horas tubuh marihami anak pertahi ulu balang ima namarora hutoro namar bulung tu gejang ima pangiduan nami tulang mangahun katang yang muna taruli hami tulang yak kaulos nagajang nakkening ulos sitoro rabu gajang madihami berita gabe gajang nang berita horas alanilas maroha nami hujakuk kami masudiak kahata nauli pasu-pasu na pisahnya kada tulang hamu biak katulang sahur matua mahamu saluhu naka opung nami akan tulang nami alani akatulang manang nasongod dia pe neng rohami meniu akarajai marsobba rohu rajai molo pe holat tangan nasobba hubak kami akarajanami marsobba marado purrajai idok na tua-tua dang sudah indah pudung nang sosako balia dang sudah uhum do alani pabainan nami na sedia molo nang sedia pe pabainan nami kerajaan nami anggia madebata namang goki pasuna songoni mahata nami aliat dorang sahubit tahami godang nami adong iso persabarak ku patu pahami tulang dalan nami marsobba tuhamu tu tulang nami girsang pai magom mahuzon asa mangguari daw julu daw tangis lanya si holuhu bani nasyam api sunahamaniku daw hita tapi mudah-mudahan man yan mulihan John boy hita maksitatapan mapaklaw ni inangon unang lupa na siya mamudahan namin yan namin John naotod dito tukang dangi butuhan namin ang gidiya batas si doan nami tulang. Tapi ang guahi do kan siap. Yuluhan nami do tulang. Ay masipat nami. Ang palolohan nami malawat tulang. Ang guahi nami borda. Ay kenyataan do yan nami. Memang idokot tulang do. Tulang si Rasina. Ay hulan na si Ido ngoni na hulaw. Masa hulan na. Memang nakuboto pala magsaap ni ko. Cuman, kung hinaku Jakarta tulang ay, rodohan namin langsung. Jala, piga-piga hali do tulang ay, rohin aku jabok. Kisaya dope na. Tapi sonari, ako makpanok ko do, bani na siyang, ija do tulang kasay, masih ng dohot. Maglate na tulang. Ito, tulang memang, baha kesalahan namin tulang, baha tumang. Jadi minta maaf, maaw tulang ba din na siyam. Sesakot na siyam, may habagasok na siyam. Joke ko lubiano. Aw na kuboto sa dia.
Tapi adong sa ada boto i Jakarta. Gatiduhan nami pajuppa. Ya. Jadi gatiduhan nami roh ju rumah ni si dia. Agi pedaw na si dihan jabo nami. Ya aki doay, masih doaw. Alani inang opi aja aki doaw. Topat tani mada jabo ni boto ni do. Pero,
nahamuhal tiyo di bay penuhatan bas si tiyo dapoton Tuhan sahatan dapoton. Horas. Ujau hami mah tulang nami, opung nami meleu. Opung nami doh akan tulang namion baijo panugune. Tapa jolu, masuk kita. Iya, tasok ko tulang, tasok ka. Duduk kita. Iya, tahu ko tulang tayo. Tahu ko tulang tayo sa balik presiden. Tulang. Tarik mah. Iya, tasok ko tulang tayo sa anggit. Tapi sa lubog na bagi pasunod. Duti mah tulang kerja nami. Mau lihat mari tuatta, mau lihat madang di kita salutna. Di jojo muna nungarohami tulang muna martongan alaman. Alane akam baru donon nami saya di batama tetong nama masuk kita salutna. Iya mah tulang. Jadi nenek sironon nami. Jadi disumahami margodang mula-mula dok godang lihat lah sisumah wasata yang boros pernami. Amak pargosin nami. Gabi raja nami gabi kudu tirang. Bama mula-mula serahot godang liati lah sisumah wasata mi boros pernami. Betul. Tirang nak tulang tak? Tak salo. Iya. Jalo boros pirhan na tulang tay. Jalo hita. Pasahaton naima rudang na jagar na marhulog gidang marurat tutoro. Gabi mak bola. Dohot sikat ni boras pirna rin pasahaton nai. Amang pargos nami bay ma godang na bartusi. Nama jalo rudang sian tulang ta parumay syakangan. Ay dia parumay syakangan. Parumay syakangan majalo rudang sian opungta. Dedek besak kuna. Dedek besak kuna. Dedek be sudah hita, sudah. Sudah hita.
tulang tay siu. Siu kamu na tulang tay. Ido. Derek besak kuna. Terpesolot toku. Derek besak kuna terbabaik kok kana tulang tay. Sudah hitam maniu, sudah. Ido. Sopahita ng tulang tayo, sopahita tulang tayo. Dasiu. Thorson. Pasahat mabariban, pasahat. Pasahat mai, pasahat. Hido. Sana, meja, meja. Hido. Semangat! Semangat tidak! Pasahat mana tulang? Pasahat mah, pasahat. Parumesnya kangen, parumesnya kangen. Iya, lihat ton. Lihat ton dulu ini. Lihat ton. Lihat tuh kisah kita Hisa Tolu hali Pak Hisa hida, Pak Hisa semangat. Ya, selesai. Torso, selesai. Hujabu, hujabu doh, hujabu. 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 Romeda Usun. Asa Roma haja garo diamu alla not tujualanon torop maka pinop perdiamu anak dot boru. Gabi matulang gabi. Itu atta donga muna mai tong sarima tuba. Iya matutu. Songorulang na jagar na pasat tami. Namar lapata doi molorok pesangkar imani dok na tu sangkar mapori tu lubang masa tua. Gabi sinur mana pinadiamu gabi mat. Iya matutu. Songo silijuang asa marjuak kamu. Tujuan nyaron monang maralo musuh dalu maralo dongan. Iya matutu. Mertatama beringin marurat jabi-jabi. Asi marohanya putra bata manupak
amat tadi bata jala mamasuk-masuk ma pukta mula jari. Ima tutu. Jadi soni ma hata nami taringot ke rudang najagar. Gabe ma, Maipe, gabe ma tulang. adong dua kaboras pirnong pasatam marhite ringgit situ suara. Otik susadia yak kamang borona pasatami. Mamasuk-masuk ma di bata di hamu salukna. Anggiat dapat akapasariat di hami. Buhu baik kami lasroha muna. Songon ringgit situ suara. Asa tio makapanaili dihamu, tio akapasariat tujulan yon. Tudolok dapat angka gatot, turuan mual dapat mual na tiyo. Ima So ni tutu. hatakia tatabari tabay kaburu, tabay hitakramaramarangki. Hatan. Masuk baru siak paromai sekangan si nomor 2 si nomor 3. Terlangsung Ipudi langsung seperti semula tadi yang tadi. Ya, itu dong, Pitu. Sada 2 dulu 4 5 orang. Sada. Jalo Pak. Jalo. Pasatulo sa memang mama godang na ribu-ribu riban. Sa hulog so kami mata raja na magulah-ulah no pa. Emen nomor ludu rudang na jagar matutui hami barita gabe jagar nang barita horas dipudini nang namyon. Saya tubuh ma anak pertahi ulu balang dahok boru na boy pangungulualuan di poparan ni nang nami pinubus niya kator di munaon lang taruli hami nak kening dolos na gajang madi hami barita gabe gajang nang barita horas ala niya katulang hami fe martangi yang madupak debata pepeng saur rumah tua mahamu asat tong adong nalau bangalualuan nami adong totong nalau pangihutan nami ala niya katulang malutung songod dia pennon sobba nami marado po nakarajay opung nami dang nama kulit tami katulang dang nama kulit tami opung
alai tung hidup na boy tu rohanami mulutung songod dia baidok na tua-tua dan sudah inna budung nang sosako belia dan sudah ala ni pabainan nami na susadia mulu bedang sedia obek kami ketulang lasma rohamuna jalau lima nang rohamuna upasahatamin non dohai si tiu-tiu asa tiuma muel tahun nami tuwarina mangiuton suang songonima doh dalam nami marsoba maroda purrejai naboy hupatu pahami osang ma tuhamuna opung nami melau suang songonima doh huka periban nami molo betung songod dia non naboy hupasatami ulima rohamuna akka periban songonima hata nami las ulau songonon sepudido nawar lafarat dei molo tuhami kaulalu naik manian tiur begion nami beritamu al tujuan niarion dung tataruhan non naboron molo hubereng nian sian akabuhimu sonna lomak do pos dorohanami ikombarsia mina komu ido na tapak na dota jomna rebitahi do gokona manangah api ulaon molo seorang tepak do hita manang dang rimta hita dang dapat nading gani ima tutulang jadi donon naima ani membagai abi nani tarbot abu tuhamu akka berenami dot burunami asima rohani tata gabe jala horas maita Allah no tutulan molate gabe matulang alayat dorang soi pasaha akka daupung sitiu-tiu nai akka tulang mangelek kami jala marsobah kami ala totong do kami masih holi akka ezer doh boda sianak karajai opung nami malau anon nung sikok tapataru ima inang namion na boromunot tingan na persatok kinani hu pos dorohan nami makirim do kami totong do hamu patak kokon nami hutongan ibagas nami menonak katulang goki hamu akka pasu-pasu na goki do boda tu kami songoni mahata nami kerajaan nami mak permusik nami
asa saha na uli saha na digad di hami na marhula buru bay ma asahatan ay sikitui dot asahatani. Horas, horas, horas. Sikop. Hujo hami ma hula-hula pangulian na maraha maranggi girsang. Girsang. Baka tulang asik kopi. Hujo hami ma musay pangulian nami. Pangulian ni pertali-tali. Manang hula-hula persiat. Si Regar Majutak Nainggolan. Iya, kasama una-una ta. Kira naman yung nabiyamu. La isimahan pasaha Boraspir. Dohot na ni papungutangan tangan nami salu na doa ka pariba muna ba tung na open non ilia to kay mga liat la isihay mamawalhamu ba meningkas waktu ba ready ba ang buru nami. Kami ma raja nami sudah boton raja. Jadi songoni mo to hamu permusik nami. Bekau ma musik na setor-toron nami asli cebi-cebi kami mungkin perburon nami. muna barsyala inong matua na boro nami na boro na matuon jadi sangon silo namin akan Boraspir na ide mo na buhay tarwag kami sangon hatan na matuwa manahonon pirma poki baul pasalawa pirma tutor di muna sa luhut akka bere nami say luju-luju maaka padapotan matutu sangon ima nang gatini Boraspir na iwan ni paribang muna si asim may tututu tusira tonggi matu gula lau pakai muna lau uloni na boron jadi asa diutu di hami langsung ate pay mamasok na ko si Jutak langsung mahulala kalau siya kami si Regar Nainggolan kami daw sudi jadi hu ito nami siya kangan ito si Erwin
alana hamudo tong ito. Hamudo nenggolan, hamudo siligan, oro ito, yale ito mesti buru nenggolan. Ido tongi. Jadi tulang go papasu-pasu las. Molo hata sinaborgi hita riraja balima mau ulus. Sada manok ito nami si Erwin. Sada matu bere nami, marang no hela nami. Ala namar taka parjojori macu hita, hanito maju parjula, anu mau pajukot. Gabi. Ibikas ni partinggal paramoding na boruon. Dan tu gadaman ni hamu pacarian, lam tu torok mename hamu ajal Ima masuk. tutu reja nami. Songo torok ni ulus siga jagarabon. Hamu par musik na be kamu ma musik na lawas turun nami sebab ulus nami. Iya, maju kita coba pasu-pasu tulang tak. Masong ni pihak na ito na may mamaju sada. Dua matong. Ito namin ito si bangun. Ah, tujuh lima. Akang nabangun. Ya. Baru bere nami si bangun. Masuk si bangun. Tahu duit itu lang. Baru na tulunay hamu kami akon. Ano nga sa be law pabenulos sa be kaum mamusik na say pasatay mulos namin. Amang guru nami. Gabe majalah horas majalah gabe dihamuna saluna amang guru nami marga mani huruf. Di bagasa tikyon. Di nang sahak gora-gora muna tu hami hula-hula muna marga si majutak. Hula-hula persiat. Nung ada di hami raja nami. Alai tung penakan songoni. Hata hono nami ma boras pirna binon nami. Tung penakan songoni boras pirna boy terpatupa. Hami ka hula-hula muna marga majutak. Di bagasa tikyon las marohamuna amang guru nami salhuna. Asal hono nami masuk pada nama itu pirmen na poki baul-baul papasalona. Pirmalu na to dimuna jomo-jomo manang kapangomongan. Lima tutu. Amang boru. Dua kaset tikyon. Adong do di papungu akka parkelengon nami nang son di ham na marongatu. Songong gati ni boras pir song pakatota na budari. Ba. Di bagasa tikyon di pasar time majoloy. Tung petor sosadion akam boru balas marohamuna. Gabe. Jalo menang jalo. Jalome. Ido. Yusong ni mak ang guru. Nabudari di nama raja hita pakatayon hitungan ulus herbang. Pasa langsung tu meja. Pasa inang langsung tu meja. Olo, terus tulang. 5 mak pakatayon nabudari. Iya. Sada may tu guru nami. Olo. Sada may tu pahopu nami. Pahopu. Kaulah dulu, wakili. Kaulah dulu, kau. Cepat. Di belakang. Udah, oke. Sada may tu hahang gini buru namion. Oke, masuk. Halak dipabangun. Nak kaninga margatikan. Asal margatikan di mana? Masuk. Lingon namion. Asabay mawang godang nobar tu si.
ulus herbang perhitian di pasu-pasu las marohamuna las nang pertediam muna Gabe mama. asa songon padon nama tua gajangin na tiang ni sobo gajangat tiang ni rumah gajak tiang ni rumah gajangat tiang ni sobo nunga gajak tutu umurnya na baru namion gajang ma umur muna kana poso Iya mah tutu. asa saat men solu saat worten ni tigaras nunga saat di batu pahamu ulas persaur maduan ni na baru nami saat mamun na luhuk gabeyan jala horas-horas Iya mah tutu. so ni mahata sak kami amang baru manglate ma Tuhamu buru nami. Bere nami nagabi hila nami si Eurin masuk majodoh buru nami. Imajo Masuk. perjulo. Masuk kok. Iya. Do pahopu. Bawa kamu do paupui. Pahopu. Bawa kamu itu. Batu opung munon imana buru nami on. Hulu si toro rapun selas madaging muna las menang pamatang muna. Amalo pasu tong do tuha tedo na pasahato pasu. Jadi jalo hauma doh ya sinaro hamuna tung naholan lemuna pero siapa rongel utusan balas marahamuna jalo hauma. Hamu par musik na be kauma musik nai. Sebab tayo mulus na do. Bye naman, bye. Atong do mo sa iburo nami, ialap pa mo. Bere namin na tong gabi hila nami. Masok mahamo si Roy. Mulo ng Ro si Roy, ba masok maito si Bangun. Sada. Masok maho ang gini si Roy ma. Sian pangulian ng Regar naman. Olo, ima pacukok na karingan. Perjukok na kining si Nenggolan, asik kok betul lang si Nenggolan ni? Nga bing si Kobe. Berarti sonari si Regar nama? Olo. Ni pahopu nang hila nami ba bekaw ma musik na hopar tusi. Itu nami si Bangun do itu si Werwin hamu na dua mak nunga majalo hamu hula-hula pajukot song hatan na madua madahoron ito tibo na tiang di rumah tibo tiang di sobo nunga tibo umur na buruon so tibo ma umur muna akan oposo alam nga sa hamu majalo ulos pajukot ima sa ulos hatani habisian Nenggola do Regar maulati ma. Mauliate. Ilas ni rohanami di bagas tikyon ala totong do. Diramoti hamu hami helamuna borumu papumu. Totong di parmahak kamu hami. Jala totong dia juhamu hami. Disaluhu nakah kalion nami do hahurangan nami. Huboto hami akka amang simatua nami do simatua nami doli do simatua nami boru. Tu kurang do hami marparange marodopok kamu. Alai dang majujur hamu yakka hahurangan nami. Dang majujur hamu yakka papainan nami. Totong do ya juhamu jala totong do ipature-ture hamu hami geling munaon. Alani yakka mang simatua nami doli do simatua nami boru gajang mau murmuna sari matua mahamu atau tong mengajar-ajari hami jala adong pahuti huton nami. Alani di hamu akka simatua nami mulutung songod dia bekka raja nami na boy no sabba nami marodopor rajai. Idok na tua-tua dang sudah inna pudung nang sosako palia. Dang sudah doh ada alani papainan na susadia. Marunang sadia pa no sabba nami akka tulang. Sabba nami akka simatua nami. Dang tuis nami marodopok kamu. Alay martangyang mahamu gabi na hula hami. Sinur ng pinahan nami. Asay boto hami. Lumabi makabis mitor dimon. Marodopok kamu akka opung nami simatua nami tuwaray na mangiton. Alani akka
tulang las marohamu majakko ni haroro nami nalau pasahat tumani osangmu marhite sobba nami hu pasahat tamian non songod dalan nami marsobba tuhamu lumobima marhite hite ju na marsaudara tulamma dihamuna tulang nami saluhu na simadua nami ima mulai sa siregar simajutak nenggolan siregar nenggolan songoni mahata nami doh ai sitio-tio asang gia marhite iparsaur matuani nabor mononi nang namion tio mual tahion nami tuari namang hudon songoni mahata nami dihamuna salu na simadua nami siu boti mahami amang namalopar musik gabi amang gabi neng marsop pahami maradopos simadua namion bai jo amang godang sobba-sobbai Marbaris bangun tulang, marbaris bangun nenek budi. Baju lu tulang, baju. asa dohonon nami mak sopan nama itu diuturin ada kada buih bengewek roh marsobat tua depan nami ibu merdonga kewek di masa tamu juhu na sahur juhu na marmiak miak anggiak mak sahur kamu sanu tujuh lanu marmiak kata ulo murah pasang yang ada batang diwek kamu di masa tamu tuh kami ay si tio mamuel inu mamuna pas-pasonnya matari batang dapat pasariak kamu saluhuna amang boru ahonon nami mosok padot ni nama dua asa balitang man na pagabi na tinawatabuan arimu na magabi sa luong na pergilangon namin asa tontong mamarsi paululuan so ni masa nihata siya kami hula-hula sa luhuna bamulati ma mulati ma di hamuna sa luhut na hula-hula nami inama si Rajay gabi ang puro at dia ma itong si Rajay nami las baruhan nami pita Rajay ma hasahatan si Tiyo-Tiyo kami matong mamit ang puro
gabi raja nami. Amang namalo. Dibuat inang muel tio di batu panuatan. Asabain masih tio jalan pedom do hasatan. Horas, horas, horas. Song lima banot torata ala ng sahando. Iwaktu di tunggu raja permanganan. Ubas Ya dainang nasar matuaon tubuh tanggal 4 bulan onom tahun 1932 di Huta Pangambatan marhamuliaon di dainangon tu bapa nahinan sintua S Manihuruk opung Erwin Doli J Cintua J Manihuruk opung Erwin Doli. Marniuparni dai nangon tolu anak opak boru. Nah pertama anak syakangan marhamuliaon boru siregar nasian hutam muara. Tubuan anak opat bawa jalan nunga marhajabuan si Erwin. Tuboru rajai boru nainggolan sian huta parongil jalan nunga adong sadama nini sian Erwin Manihuruk dapat duaon anak si nomor 2 mangala boru rajai boru si Manjunta nasian Pekanbaru jalan tubuan boru 2 halak jalan nunga marhamulian boru nomor sada tumarga sirait jalan 2 nini sian si Teresia Manihuruk. Napatupulon anak ni si nomor tolu mangala boru rajai boru nainggolan jalan tubuan anak 5 bawah jalan nunga marhajabuan tu boru rajai tu boru siregar jalan tubuan boru sada nini sian Roy Manihuru boru dainangon opat halak. Nah pertama boru nomor sada marhamulian tu anak boru nomor sada marhamulian tu anak amang boru nami insinyur Silitonga sian huta kisaran jala tubuan anak sada bawa 2 boru jala boru sin nomor sada Kristin Silitonga nunga marhamulian tu marga Lumban Tobing jala boru nomor 2 Melva Silitonga nunga marhamulian tu marga Samosir sian Jakarta jala pohopus sian anak Helmi Silitonga nunga marhajabuan tu boru si Matupang sian Pekanbaru jala sadama nono sian si Helmi Silitonga. Napaduon boru si nomor 2 marhamulian tu anak amang boru nami sintua te pandiangan sian huta Tigalingga jala tubuan anak sada bawa 2 boru ima pahupu dainangon jala pahupu sian anak Indra hamonangan pandiangan nunga marhajabuan tu boru purba sian dolok sanggul sada basa-basa Tuhani do nono sianon sada boru 2 bawa pahupu boru si nomor 2 Namarguar Eva Pandiangan jalan nunga marhamulian tu anak amang boru nami marga Pasaribu sian dolok sanggul jala di basa-basa tuani dosada nono anak bawa pahupu boru si nomor tolu Namarguar Rina Pandiangan jalan nunga marhamulian tu marga Pasaribu sian Medan jala di basa-basa Tuhan nido tolu nono 2 bawa sada boru napatulon boru ni nomor tolu marga hamulian tu anak amang boru nami F Damanik sian huta siantar jala tubuan anak sada bawa sada boru ima pohopu dainangon jala pohopu boru Rut
damanik nunga marhamulian tu anak amang boru nami marga manurung sian taluk kuantan jala di basa-basa Tuhan jala di basa-basa Tuhan nido tolu nono ima tolu bawa napatopaton boru si nomor 4 marhamulian tu anak amang boru nami ha pardosi sian huta Medan jala tubuan anak sada bawa sada boru ima pahupu dainangon pungu masude pinoparni dainangon 60 halak tolu anak 4 boru 11 pahupu sian anak 10 pahupu sian boru 4 nini sian anak 11 nono sian boru moliate na boru nami nama 2 na perjolo si payung na padua hos sinabutar na patuluh hos sinaga doho boru si habulunan saluhu na mahamu na margor na boru nami boru hami marga Silitonga ima sima tuani boru jala huwa kami do songon silua nami manang gati karangan bunga turut berduka cita disialani dia ka abaku doho kakakku tuk songo dia begodang pei na upasata miol lasma rohamuna jala disonka huwa kami do nabui terpapumahami songon uang kes 1.800.000 jala via transfer nunga di transfer tu rekening kakak 2.700.000 jadi bungu masa lehuhna 4.100.000 jala songonima nabui terpatu pahami siasima tuani boru marga Silitonga asa dohonai ma songon hataina tetua sititik main nasi gopa golang-golang pangarahuna tung sesadia godang pe na pinasahan nami siasima tuani boru saya godang ma pinasuna ma tutua mang boru jala marpangido do hami siasima tuani boru tuaka abaku doho kakakku dina paborhaton na tua-tua boido boru na berperan asal ma di bagasan dos ni roha pangiduan nami asa mardos ni roha mama musa luhunna hinopar ni na boru nami on asa marhitai boy dapotan na pasu-pasu hamuna marlipat gadda tuk songoni pehata nami nasaotiki sa simatua uni boru las marohamuna molate ma dihita sa luhutna molate manang dituwatta kutima ni boru padiangan perjolo majo ipasat tami pakkatayonon tu kakak nami asa kakak ma madokok kata perjolo rodo hami di jojo muna sialam parmoding ni simatomon angki di jongjong hami berkoison isod di hami aka anggim akakakmu parmetta akai botom ngaros di Galingga jadi aka parneda pe adong do kiriman na di asai bawa tuanggi jadi siang gia masih rona Tuhan setetong madilian Tuhan Tuhamu na hasadoni roha terlui paberhaton inangudon kuing odena burjudon molumeda na selai dokon nyokun roha mameringon dang pe dokon roha doaw suwing odi tas na udah budari inang udah kon wingo do roho da nengolus ende dua roda di wingo do babur jundang udah anggida jadi siang gia mahasiswan Tuhan setetong madiliat Tuhamu na hasadoni roha mersada mahamu sasude doaka adik-adik ni akalemi sude asang giat dapat pas-pas kamu. Apa berhaton inang tawanan non. Di tung otik pe natar ko na mata bamulia tamada ang gini ba. Anong dapat nama dapat? Tuh mang boru nami damanik. Kami nama manupuli. Sian padiangan dopeon. Sepadiangan dope tulang. Jadi mulai ate ma dituhatta, mulai ate manang dihita saluhutna. Mardala do berek kami ima ari parpudi ni natulang namion mardala do denggan
ibere kami do sadani rohamuna sahat tutikion tunglas do rohanami hami nasian simatuan iboru marga padiangan disialani terlobi matu abang nami bapak ni opung ni si Margaret doho kakak nami abang molo adong nasala pangalakam maradopon hula-hulatta suang songoninang dohot akaparibammu padinggan abang dohot dinggan unang alanin saotik gabe dohot tami tarlobi matuhala akang nami son dohot abang nami isod dohala kon dihutahon anggo tujakun yan abang asa boido dinggan guarta tarlobi ma abang helani na perjolo laon boy hawi gabe baga sude ima akka simatuan iboru terlobi ma dihami akka dedek mo bang jadi dison rohami sian simatuan iboru padiangan nalaho pasahaton songon gatini ilu nami manetek tu hamuna keluarga manihuruk adong ibok kami dison godang dang si pujion otik dang si hataon disialani lasma rohamuna majalohon sadama rohamuna unang gabe marsiti hatihan disialani hami petong stokin nai lau mulak mahami sian poguni alamanon manopot aka keluarga nabe anggiak ma hami petong di pardalanan sehat-sehat kami sehat hamu tong itinggal kami di son sada hamu begion nami di hari-hari perpuri ni natulang namion Nahamaniku sokon napayah angguau cara kekeluargaan marpariban pakon ya inang nadop marzunggoluhon inang rumah nami boru girsang adek ni bilewon satu sisi tapi sisi yang lain nyombah nami marga damanik na membuat boru han rumahon sapari lupa ukuran nih lenni ya kawin muli hubani marga damanik nyombahku bapak nami marsanina jadi au mewakili ijon kebetulan saninakku langboy roh berhalangan sedarion alani maklum ma doma ya tinggal kahaman homai jai borusi matupang terus adong dope sadanari namin ipamatang mungkin lang ibotoh gak ni beritaon ya. Tapi hanami mana ijon mewakili damanikai damanik na hapamatang mewakili mahanami ijon terima kasih mama malas mauhurmu ya dong hanami ijon na mewakili marga damanik si matuani boru agepe namin bapak udah na siap do hanami mau ya tapi malas suhur boy terpenuhi acara demi acara menghit si matuani boru. Jadi tonggo nami, pengharapan nami, sehat-sehat na siam, haganupan, pakon dalahi, boru, sonay gaya nyombah, sonay humage pahopu, pakon haganupan, sehat-sehat na siam, Tuhan mamasu-masu, semakin bertambah-tambah pasarian na siam. Ano pe? Jolo sahap Uruti mo amang guru. Naing pasahaton siluan nami mahami tubon ani hasihuton marga manihuruk. Baik maamang musik na kasihnya seperti sungai.
kata yang nami. Di pasu-pasu di batama aka ulau muna na maragami nang aka paramuna aka pahupunami nang di diape maringanan sidur ma pinamuna gabe nani udah muna pasu-pasuan ni itu hatta mungkinlah arong dori hamu aka bertiga-tiga habang ina utung-utung songkop hutang gurung ni horbo bertiga-tiga behamu marutung jalan ardalani behamu mangomo atau betul hali hami ma amang baru onan ni sibuluan inna tuhonan ni sidikalang dapat pasal luhut na di hamuna nani duluan Jepang mani dalahan barhite tamyang nami tu waka ari-ari namang ihut. Masih nami tamang baru nami atong molonan bersogok dengan kamulak amang baru nami do naburu. Alai pos marohan nami molo pitung sa di hari hamu borhat setongan ihut tahun sehat mahamu di perdadaran jupa daud keluarga song-song lima nang hami muse hula-hulamu daud akabaribamu tong-tong nang pehamu boru wakamu hami di bagasat tam yang muna asang giat sadarohan nami pari akabu aka pari bandaki dohok boru di bagasat ias dohok bulus ni roha hami kita paborhaton na toras taon asa tape saluhutna pasu-pasu ni aka hula-hulata tuhita saluhut na butima sidohono nami mulai ate batulah jadi hasatan na nama tulah dang dope rejanemi dang dope atong adong do nahu patu bahami songon jabar na lao si jalo omuna bulutung song nope juhut na marsaur dan tamarsaur mai tuwa kahita na martodong boru dot ay si tio agiot ma tio walinu mu so tuhami poparan ni na toras taon tuwa ka ari-ari na mangihut so lima ditabaya di mama ibagasat tikyon godang do pasu-pasu nata parbuehon nata salo si raja ni hula-hulata alania kamang baru di bagasat tikyon marhite boraspir nata salo si hula-hulata idok na tua-tua merduai nauti berbagi na gudang manang nasongod dia benon boraspir nata salo si hula-hulatai pasu-pasu nata salo si hula-hulatai akamang baru lumbubi makasi matua di baru nami jakko namang baru ma yakka pasu-pasu na pinasa ni hula-hulatan na tuhita kamang borote lumawi matuha makamang boro nami angki masar matuha musaluk namang boro nami gabiak kana ni ulamuna sinur na pinaham muna loma-loma akan na ni ulamuna dapota nakkapas samotan yakka nakkomuna manang didipe maring antek kamang borote mulai ate ma dihamu tulang nami bodo luson nami kan gabi jadi dihamuna saluna tulang nami song-songonin ang diakka pariban nami adong do ari sogot ari nauli disima pasatamu tuhami akka pamurom muna tulang molo nanaing si pasatam muna sonari ngayas berohan nami nalamat jaloy mauli ata mamang baro las dorohan nami ido sutu nani do komido ido na tua-tua do ba molo dua ulaun dua do nang si pikiran manang pe si jalon mulu lo mersugo mercalo mahu musikeling nami nah hujalo hami mersugo calo mudo musai pangiduan nami mang reng roma hami madupoton amang boru nami on godang sabi-sabi laus dapoto mak
si tio-tio laus padomu ma tu godang hasatan. Dihamu abakku songsong ning ibotokku. Ito na boru. Disadarion inang dijauh Tuhan inong taon. Disok kami jongjong. Dongan markamu si tanggang si galingging mani huruk si doruk bere do ibe bere. Naihutun na tuyosong ni kakak si bangun. Jadi partikianon disonok kami jongjong. Tupe sotorok sapiga hami di son mengadobi hamu bona hasuhuton marpos ni roha mamu alai siang gia matutu di puri-puri ni inong namion inong taon saya jalo Tuhan ma di tangan siamunna martamang nagomos itakan ito naboru di gunung natataruhon non naboron sayang gia matutu dilihat Tuhan dihita hasehaton hahipaso dihita salut na diburi-buri na baru. Jitung mula penok kamu itu, abang. Tu perjalanan muna. Siang gia matuasi rohani Tuhan. Sepadau marah permarahan siak kamu. Asa gabe na luluat jupang mani jalahan. Nahuri pahu mangalaka mangalului ngolu-ngolu sigari ganupar. Setu hatta naman dongani do mangalir hai pason diakang niba suang songoni nang iboto niba. Jadi dia akan kakak si bangun. Mula makang. Dinatabayut mula ni pagi sampai humutarion. Di parlani inong tahun. Mula tinuluhonot tutuhan ni on suri nangalan igugutta. Siang gia matutu. Makora si masalah inong tahun di pudi-pudian yon. Terlumob dia pinoparna. Suang-songoni nang hoka. Homa taring dawoton na ihutaw. Imarate, kakak bangun. Jadi sonok kami hanggim. Sok-songoni nang akay botok dok bere bebere terlumubi di resata. Hodo manuti piosoko ka. Siang gia maka martamnya kita tutuhani boloho ka huji bayi. Serani bokori bes pikiran musubi. Sera somartua kita. Sedang sera somartua kita, sera pedit esbiro jol mamanaon ka inamasaon ale posro ano ba ay horo taring na boto bahoro patugar-tugar hon inong taon asa tugar sudah ka pinoparni inong taon siyang soni ng tuanak ta na dihuto jadi merhitay matutuka jongjok kami di son asa odok pengakit do bakal atar lumuwi di arisata ulalas ni roha bo ni roha ka bados rohamu do akai dami bungan dia madohonon alai horan itu perhita di hita terlumubi di bagasan persahutau para daton sigaro paru-pari baga do perlauni inong taon da merutu na matua pe marlas ni roha roba bangadobi mulai natuari sada sikop sampai tu sada perhitai pertama kita tahu tahun baru ditang mula pe ang usogot bolohamin na taring na motonon na hutahon na mula pe hamu tong matuhan mangaramuti na malyaw tong kacang ni umur di hamu di las maroham di nara hurang sikop arisan na hupapungu hami di bagasan sedarion di arisan mamu se di pasikop kami so ngoni masih dohonon nami tu kak bangun baulate musinigir sang boru bere pakoni bebere malas suhur nami agi bebagas pusok nyur hani maganupan nasada sitaronat dohi tay bagas kong sita jadi hata nami hukanima posrohan nami apalagi homak bangun odo na mabuakon botoon goram mudo dohok goran ni pabangun lay buakommu ikong sinigirsak na posrohan nami ano kujulonon nang ay ang godong ulaw ni girsang nang pahisar oda nang na posrohan nami ano kujulonon ay isipin na pature-turehon tongdo hita sama hita na hutaw ibagas arisat kita marari-ari hita sodyekin ibagas panorangon halain na sa destaron na dohita na sodyepekin ang karadasar tayo ibagas kong sita malas mahurnima jadi humama sirwin hope ng ibagas panorangon jelas dibutuhan nami manang nasodye pardalam mo ati anong pe rensanam nang berangkat tumaulak ko pagkambaru unang binang
Hanami berperan huanima nakikinan dengan dokuno kupas hanidaran ni girsangon. Tapi bagas nakin agak cecok utik nang terpikir hujanang. Jadi hanami marpesak konang. Hotom madirim ilatang yangon. Ihutom ma anggim na bangunokin ukong sinigirsang nang namama sa hanami nang. Tapi tonggor maharoro nami igirsang nakin na sugope ngay dirahosod dia nang. Bagas ni padohor dirim hu hanami. Hanami nang sebajua hanami ang korodo hanima ibagas kong sinta. Jadi bagas panarongon. Nasod dia bikin. Pada hari-hari ni maganupan ang hanami hakong sinigirsang mangido mangelek ko hanima. Dusro hanima nang. O anak sibagalan agasipe langisibe babak sirwin. Posro aku marari-hari kodo anak musirwin. Na dia bikin masalah na ganupan. Kodo na mabotoon. Atur mo do ganup. Waka anggim dohot aka idamon. Ibagas ni, itu pagi Tuhan maho nang. Jeler maho mardalak kon nakasidalan mo. Orjahom manadiar nang. Terpuji maho ibet Tuhan. Ahape na sinita ni roham. Ibere Tuhan ma ibagas panorang panading ni simba Tuhan mo. Ay mahata nami ho Mama Erwin. Posrohan nami. Merjuang maho itano hatubuan ni Delahimon. Ay mahata ko na nang dah. Posrohan nami dah. Bilang ya Erwin. Biar sini Mama ya. Manang dia pe adong ulau di hutau. Odo nagabe manutubi tuhami nasa huta sa paradatan. Molo sebenarnya si tanah do sebenarnya. Molo song kami mereng-mereng. Alai ima molo dong dos ni rohamuna. Molo dong akaulau. Asabui ditutupi. Ito na bangunon kesadade rohamuna. Dia dong akan na perlu. Adong nahurang na. Kau siap si dia dohamu nagabi doha au menanggulangi. Alana malo hami sen natutuan ni huta sepata dang tarberek-berek kami. Alai harap dorohan ami hamu kahanggina do edana. Natano perserahan bek kamu pikiran muna tu huta. Ate. Oma pesan nami sen natutuan ni huta. Nasongon han pemerintah desa turut berduka cita do bani panorangon. Halani moro mahape penduduk ni warga desa Pegagan Julu 7 Bani Panorangon. Jadi halani ai rodo tong hanami han atas nama pemerintahan desa Pegagan Julu 7 HCP susadia nawe ben hanami nasongon getini karangan bunga han pemerintah desa malas mahur nasiam. Terima kasih mak. Mau itu siya mang. Jabarni. Oh ya oke. Baik namang. Gudang na marsaur dami baik. Marsaur dami baik.
siya kuria tetangga. Kami siya katuli. Pasahat to siya datang iyak kita. Hude batain ang taon. Mau lihat ma. Anggi ijaro de batain ang taon di tanga siya munay. Lumobi man ang dihamunay siya po nasuhod. Asang giat. Boy, ijakok kamu sa luhu na. Yak kapoda na nilian niya kahula-hulat tarak kiningani. Kami siyan huria tetangga madongani akatang yang muna manulupi tang yang muna do jojo muna angkia ma ijaro de batatang yang ta dapo dihamuna tinading ni inata nasaur matuon idok na tua-tua artia bonani hari si bahasada bonani bulan jupang na hamunani luluan jala dapo akarani jalan matutu mungkin nga kehendak ni Tuhan anong penon sebagai ketini karangampungan nami semoga bermanfaat ma ulota ibaga sasadarion jesi don nami tung otik saudara sadia penon natarlian hami sian huria GKP letanggiang lasma rohamuna saya simot tusira tonggi tugula bainom munimuna basongoni mahata siak kami moliate ma kuria tetangga na siam ay kuria GKP letanggiang na bataridahkon na dihuk doha nami na marsitaronon bani parujung golu ni orang tua hinaholongan ni uhurta. Jadi songon hanami makatahon atap nasona api holi na bui pada sanami songon kuliah tetangga nasiam songon ganti ni krans bunga malas mahur nasiam andohar ma Tuhan nama masu-masu kita haganupan terlowi mina nasiam lambin dos riah nasiam hajon huatas ibu-ibu dini orang tua hinaholongan ni urton. Asa hozalak kami amanami inanami bonahasuhutat di bagasatikion jala marsaur dame hami bay mamang gudang na marsiulu-bulu bani. Baju gudang lihat di asal dia panggawian dia pahorasa di jaluna paparan ni natora senamion. Los na boto ma. Ya, Romi Najam.
kami basa-basa ni debata, upakilala kami, holong ni Tuhan, yaka ulauta sadariom marhite-hite, uning-uningam munay. Alani ma di bagas sa tikyon nung ngasikot be ulauta di bagas sa sadarion, marhite-hite, tangiang do pasu-pasu ni debata marhite-hite, uning-uningam mu. Alani amang dinam sikot ulauta, naing mapataron namin ang namiot tingan na parsatok kinani. Alani akama ngala hamudo na mamuhay ulauta na sugot. Nuaing pe, huna mangujungi, upasahat tami matuhamuna ulauton. Alayat dorang sa pasahat tamu, pangujungi ni ulauton marhite, uning-uningam munay, upaporhat tami sungot di batiar nami, asa tiar dihita panggabi at tiar ng parhorasan, lumubi madihami tinading ninang namion, jalo damang madibatiar namion, las marohamuna siu, buti maham. Songo dia kapani puli ni padohan nami, jupa tong songo padokan yang kana dua, asa martatam menamaring maruda majabi-jabi, horas matu ditamading itu pohon deputa nomor 2. Matutu. Asa during dun na dihatasi malungun edde dihata toba, say maktong akan alungun songgop ma akasilas ni roha. Matutu. Asa galak-galak si telu menetelu pardagul-dagul. Molo tung adong rajan sut nami dia kasoran nguningan na patu pahami nomor hurang lubi. Di nama muka saat mengujungi pepartikan untuk hati batama nama ngapulama. Matutu. Atong rajan sut nami asal si kopi hami dia katuan gusi-gusi nami tong masong sinabudari darang pelaman ortor beho meta jala martangiang jaldung sa Yesus golong itadui huham doha poru sakit. Akibe mardalan au bani lumbang bagas ni hagulapan sing mabiar au ay hamdo magkasomaning au tukot mo pagon si mambumudo na mga pohi au martong gumahita hamba pa namin na inaguryatas Tuhan ni namang gulo agi na dugmati dumaidiriham anak mo Tuhan Jesus Kristus huhamatian halanido sa namin jana ipagulukan do iya asinaputan haguluhan hanami asi apohi hamma hanami na marpusok niuhur marhitay parujuk guluh ni hasoman nalimon patuguk hamma hapor sayaon jana patuguk kama pangarapan na mangguluh bin nami ajari hamma hanami bani guluh nami
Asi ulang lalap hanami marpusok niuhur, songon nalang marpangarapan. Jalo hamatong kunami on, ibagas Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan nagabi ambilan tukar-tukar kumani na siyam haganupan keluarga na tinading ni inang hilahulungan ni uhur taon buat umbah nabi umbani Filipi 1 ayat 21. Filipi 1 ayat 21. Sonon mahatani Tuhan. Ay Kristus do hagoluhan bakku anjaha untung do hamatian. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Kita akan lupa nahinarkan itu hanta Yesus Kristus. Ada ungkapan mengatakan, semalam adalah kenangan, hari ini adalah kenyataan, besok adalah harapan. Riapa koni orang tua on tidak akan bisa diulangi. Bahkan agi podah nibi, bahkan agi kenangan bersama orang tua tahun, bahkan agi kebersamaan pokoknya orang tua tahun. Alaniai iwotok kita do selaku orang Kristen bahwa sanggah mangguluh du inangon bui ibain nasyam nama dia rubani. Selama orang tua kita hidup bisa kita melakukan yang terbaik apapun kepada orang tua kita. Dok marujung goluh inangon sada horja pilang terhorja umbani. Perbuatan apapun yang dilakukan oleh anak-anak ni pahompu ni lang berguna ay babayna. Hanya selagi orang tua kita hidup, disitulah kita menjalankan seperti firman Tuhan dalam hukum Taurat yang kelima. Maningon pasangapon mudo nama torasmu. Kasi martuah ko, anjahadokah ko manggulu, banitanoh na bidirehon ni naibatahu mo. Totu, domay horjahon na siyamon. Urang lobi na ibotok ka nami, inangon, bagas parnaguriton ni, mungkin lebih dari 3 tahun. Janah kebe bagas parnaguriton iya, kirawat na siyam day bagas na dia. Ay mabukti ni bahasa, dalam ko na siyam do, titah palimahon ay, ibagas parguluhan na siyam. Ase pangarapan hubani na siyam haganupan, do may horjahon na siyam natang sideran hubani orang tua tahun, semua itu akan menjadi kenangan. Gabi kenangan mendoai jana kenangan aido, na mambayan hita marpusok ni hurbani panorang on. Tetapi firman Tuhan mengatakan bahwa hidup untuk Kristus dan mati untuk Kristus. Ketika isukun hanami para horja ni Korea, sangka sehat inanghon, ringgas do yaho gereja. Alani alasan daguritan do, mambayan ibuan na siyam iya, mangihut ko na siyam umidan, o siu jape, o na siyam, martambar iya. Tapi firman Tuhan ini mengatakan bahwa hamatian ay membuat kita halak na borsaya tinggal bersama Kristus. Tidak ada satu hal pun yang bisa memisahkan kita dari kasih Kristus. Badi parguluhan. Ujape kita. Bahkan kematian pun. Maka ijon mabotok kita. Tanpa kematian kita tidak akan bisa menghargai hidup. Bahwa kematian itu adalah hal alami. Badi parguluhan. Buat kita romban di doa. Tuhan nai batama naman ramotkon inang dameria borugir sangkon laho luar pakon laho masuk kumbani sonari-nari rosi sadokah ni dokahni
Amen. Asibuan hitama bake ni hasoman taon bani ianan parsaranan ni pai maroh ari parpuhon ai. Tarik lagi terus naik. Sita. Sita itu langsung. Terkuma. Dua langsung dulu. Ya kado kana dong Langsung ya. Udah. Terus. Pauki. Sorong. Berarti. Sorong. Orang rel sorong nih. Sorong. Terus. Satu dua. Oke. Lewat. Apa lagi? Pas batu mah. Surga sorangan dia nang sideangani Gusti sora obi sira Paserat pakon Yesusan Tanoh do parmulaan ni akulani inang dameria borugir sangon mulak main gabetano. Tapi Tuhan na ibata na manop pa iya. Pakon Tuhan Jesus Kristus na paluah konsi. Apatondoy na pasing na mandilosi bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Inmaman ramot konsi pay maroh ari parpudi. Asidomay na konhita bakay ni hasomantaon hubagas tanoman, ibagas pangarapan, paguluhan ni Tuhan Jesus do namatein bani ari parpudi. Umay madudugadu, say nasihon uhurhin, may parang ni Tuhan Jesus, somon binagak koning, marasoman olok-olok, anayon managamham, maranatha Tuhan, anesan poda samro. Calon na siya mapasupasu humbani Tuhan na ibatata. Idop nihur ni Tuhan ta Jesus Kristus. Pakon holong ni ate ni na ibatabapa. Apa parsaoran ni tondoy na pasing ma. Na makasomani na siyam haganupan. Amen. Iha